Kwbang rang morokni malkhung bai thuthai rwjagwi sak derakha bike mwthangnai patimung Bamutia amchaio. Patimung miya May talni 12 salmari kokti sal sanja jorao. Bike bai malkhung dadak sidak thuthaiwi bike mwthangnai sak dukhu mankha. Patimung Bamutia police pharini bising khopjak Bedimura rwngnok bwskangni lama kwrwngthang thangmani lama buprao khontani o. Sawi mankha TR01BA 9923 number ni Pulsar RS 200 bike Bamutia ni simi Kali Bazar thang tongmani jorao 25BS 4854 number ni rang morokni malkhung Agartala ni phai tongmani jorao Bedimura rwngnok bwskang sopkha hwnkhe no lama khomna jorao thuthai laikha bike tei malkhung. Abo bai bike mothorjak sikla mung Polas Khatuyal mungwi sikla sak dukhu mankha. Patimani koktwma manwi patima thaio phai sophaikha Bamutia pharini OC Pritom Chakma khobwi kwbangma police brindiarok. Purbo Bamutia Gram Panchayat ni Pradhan Nikhilesh Dotto phai sophaikha, phai sophaikha Upopradhan Rajesh Dotto khobwi amchaini lukurok. Tei police patima thaio phaiwi amchaini lukurokni chubachu bai bike khochawi malkhungo tisawi thanao tubui phaikha. O patimungno kitingwi jora kisani bisingono ur patiwi thanglaikha. Phiyaba sabo cha chaya abo puila beremo sawi manlaiya khun. Patima thaio police tei haphangni borok phaimani bai tabuk o patimungno twi soi naichermung da naijakno abono tabuk amchaini lukurok naisinglaijak. লাস্টে পুলিশ ওটা আছে। না, তুলতেই হইব, কিছু করার নাই।